7 kaq capítulo. Salomonpa huk wasikuna rurachisqanmanta. Salomonmi kikinpa palacionta rurachispan 13 watapi qispirachirqa. Rurachirqataqmi Líbano monte sutiyuq palaciotapas. Chay palaciopa largonmi karqa 45 metro. Anchonñataqmi karqa 22 metro partin. Sayayninñataqmi karqa 13 metro partin. Chay palaciopa pilarninkunam karqa cedro qerumanta. Chay pilarkunaqa tawa siqim sayarqa. Chay tawa siqi pilarkunapa hawanpiñataqmi karqa cedromanta vigakuna. Chay vigakunaqa karqa 45mi. Kimsaman rakisqa kaptinmi sapa siqipi karqa 15 vigakuna pilarkunapa takyachisqan. Chay vigakunapa hawanmanmi hatarqaku cedro tablakunawan. Karqataqmi kimsa siqi ventanakunapas. Chay ventanakunaqa karqa kimsa kimsapura qawanakuqmi. Llapallan punkukunapas chaynataq ventanakunapas karqa cuadradokamam. Chay punkukunawan chay ventanakunaqa kimsa kimsapuram qawanakurqaku. Rurachirqataqmi pilar sapallaña hatun cuartotapas 22 metro partin largoyuqta, hinaspa 13 metro partin anchuyuqta. Chay salapa ñawpaqninpipas karqataqmi pilarsapa huk corredor. Chayqa karqa tablamanta alayuqmi. Rurachirqataqmi reypa tiyanan utaq reypa juzganan cuartotapas. Chay cuartoqa cedro tablakunawan tableasqam karqa pampanmanta techonkama. Salomonpa yachasqan palaciopa qipa lawninpim karqa huk patio. Karqataqmi huk cuartopas reypa juzganan cuartowan igualla. Casarasqan warminpaqpas rurachirqataqmi huk palaciota. Chay palaciopim karqa huk cuarto reypa juzganan cuartowan igualla. Salomonpa warminqa karqa Faraonpa churinmi. Lliw chay obra rurasqankum karqa ancha-ancha valorniyuq rumikunawan rurasqa. Hawanpas ukunpas sierrakunawan kuchusqa kasqanraykum rumikunaqa karqa medidanman hina labrasqa. Cimientunmanta qallarispam perqapa tukuyninkama karqa chaynalla. Chaynallam karqa wasipa uyanmanta hatun patiokamapas. Cimientunmi karqa ancha-ancha valorniyuq hatun rumikunawan rurasqa. Wakin rumikunam karqa 4 metro partin sayayniyuq. Wakinñataqmi karqa 3 metro 60 centímetro sayayniyuq. Perqankunapas karqa ancha-ancha precioyuq rumikunawan hinaspa qirukunawan rurasqam. Chay rumikunaqa karqa medidanman hina labrasqam. Hatun patiopa muyuriqninpiñataqmi karqa kimsa siqi labrasqa rumikuna. Chaypa hawanmanñataqmi yaykurqa huk siqi cedromanta vigakuna. Chaynallam karqa qispinankama. Hina chaynallataqmi karqa Tayta Diospa templonpa ukulaw pationpas, chaynataq templopa corredorninpas. Hiram sutiyuq runata Salomón contratasqanmanta. Rey Salomonmi Tiro llaqtamanta qayachimurqa Hiram sutiyuq runata. Payqa karqa Neftali ayllu viudapa wawanmi. Taytanpas Tiro llaqtamanta kaspanmi sumaqllataña yachaq broncemanta imapas rurayta. Hiramqa allin yuyayniyuq, entiendeq hinaspa yachaypa huntasqan kasqanraykum broncemanta tukuy imata ruraq. Rey Salomonpa kasqanman rispanmi llapa obrakuna kamachisqanta rurarqa. Broncemanta iskay pilarkunatam rurarqa. Chay sapa pilarkunapa sayayninmi karqa 8 metro. Sapakamapa muyuriqninpiñataqmi karqa 5 metro partin cordelpa kamaqnin. Rurarqataqmi pilarkunapa puntanpi churananpaq broncemanta fundisqa adornokunatapas. Sapa pilarpa adornonpa sayayninmi karqa 2 metro cuarton. Chay sapakama adornokunatam muyurirqa broncemanta simpasqa mallakuna hinaspa cadena cordonkuna. Tukuy chaykunaqa karqa pilarkunapa puntanman churanakupaqmi. Sapa pilarpaqmá karqa 7 adornokuna. Chay mallapa muyuriqninpipas rurarqataqmi iskay siqi granadakunata, chaynapi sapa pilarkunapa puntanpi kaq adornokunata granadawan tapananpaq. Corredorpa pilarninkunapa puntanmi karqa. amankay wayta hina adornoyuq. Chay adornokunapa sayayninmi karqa yaqa 2 metro. Sapa pilarpa puntanpi kaq adornopa muyuriqninpim karqa 200 granadakuna. Chaykunaqa karqa iskay siqipim pelota hina ruyru adornopa hawanpi. Chay ruyru adornoqa tupanakurqa mallawanmi. Chay pilarkunatam sayarachirqa templopa hawalaw corredorninpi. Alliq lawpi pilartam suticharqaku Jaquín nispa. Ichuq lawpi kaqtañataqmi suticharqaku Boaz nispa. Pilarkunapa puntanmá amankay wayta hina rurasqa karqa. Chaynatamá pilarkuna rurayta tukururqa. Templopa llapa imankunamanta. Fundirqataqmi broncemanta hatun ruyru estanquitapas. Huknin patanmanta huklawnin patankamam karqa 4 metro partin. Sayayninñataqmi karqa 2 metro cuarton. Muyuriqninñataqmi karqa 13 metro partin cordel sayayniyuq. Chay estanquipa patanpa muyuriqninpa urayninmi karqa purun calabaza hina broncemanta ruyrukunawan adornasqa. Iskay siqipim chayna adornasqa karqa. Sapa 45 centimetropim karqa calabazaman rikchakuq 10 adornokuna. Chay calabazachakunaqa fundisqa karqa estanquiwan kuskam. Chay estanquim tiyarqa broncemanta fundisqa 12 bueyeskunapa hawanpi. Kimsa bueyeskunam hawarqa norte lawman, kimsa bueyeskunañataq intipa siqaykunan lawman, kimsa bueyeskunañataqmi hawarqa sur lawman, kimsa bueyeskunañataq intipa qispimunan lawman. Bueyeskunapa ankanmi ukulawpi karqa. Chay estanquipa raktanmi karqa 8 centímetro. Patanñataqmi amankay wayta panchiqman rikchakurqa. Chay estanquimanmi huntaq 44,000 litro yaku. Rurarqataqmi broncemanta 10 carretakunatapas. Sapakama carretapa largunmi karqa 1 metro 80 centímetro. Anchunñataqmi karqa 1 metro 80 centímetro. Sayayninñataqmi karqa 1 metro 35 centímetro. Chay carretakunam kayna rurasqa karqa. Waqtankunapi sapa tablerom marcuyuq karqa. Chay marcuyuq tablerokunapim dibujasqa karqa leonkuna, bueyeskuna, hinaspa querubín sutiyuq angelkuna. Dibujasqataqmi karqa marcokunapa hawanpipas. Leonkunapa hinaspa bueyeskunapa hawanpi ukunpipas dibujasqataqmi karqa warkusqa wayta hina adornokuna. Sapa carretapim karqa broncemanta tawa ruedakuna. Ruedata hapiqkunapas karqa broncemantataqmi. Sapakamapa tawan esquinanpiñataqmi fundisqa karqa chakinkuna lavatoriokunata hapinanpaq. Sapa chakin lawpim dibujasqa karqa warkusqa wayta hina adornokuna. Chay lavatoriopa tiyananmi uku lawninmanta siminkama karqa 45 centímetro. Chay siminqa karqa ruyru tuqum. Chay tuquta takyachiqñataqmi karqa 68 centímetro altuyuq. Chay siminpipas karqam dibujukuna. Chay marcuyuq tablerokunaqa karqa cuadrado, manam ruyruchu. Tawa ruedakunam karqa marcuyuq tablerokunapa urayninpi. Ruedakunapa hapiqninkunam karqa carretakunawan huklla. Sapa ruedapa sayayninqa karqa 68 centímetrom. Ruedakunam rikchakurqa guerra carretakunapa ruedanman. Ruedapa hapiqninkunaqa, aronkunaqa, rayonkunaqa, chaynataq taburninkunaqa karqa fundisqakamam. Tawa esquinakunapi tawa tiyanankunapas sapakamam karqa carretawan chulla piezalla. Carretapa hawanpi ruyruñataqmi karqa 22 centímetro partin altuyuq. Carretapa hawanpim karqa tiyanankuna hinaspa tablerokuna. Chaykunaqa karqa chulla piezallam. Chay Hiram sutiyuq runam tablerokunapipas, marcokunapipas, chaynataq sapa vacio sitiopa kasqanpipas tallarqataq querubinkunata, leonkunata, hinaspa palmerakunata. Muyuriqninkunapipas tallarqataqmi warkusqa wayta hina adornokunata. Chaynatamá rurarqa fundisqa 10 igualkamalla carretakunataqa. Chaykunataqa rurarqa chayna sayayniyuqllatam hinaspa hina chayna rikchakuqllatam. Rurarqataqmi broncemanta 10 hatun lavatoriokunatapas. Chay lavatoriokunamanmi yaykuq 880 litro yaku. Sapa lavatoriom karqa 1 metro 80 centímetro anchuyuq. Chay sapa lavatoriotam churarqa sapakamata 10 carretakunaman. Wasipa alliq lawninmanmi churachirqa 5 carretakunata. Wakin 5tañataq wasipa ichuq lawninman. Estanquitañataqmi churachirqa templopa sur lawnin intipa qispimunan lawman. Rurarqataqmi mankakunatapas, palakunatapas, chaynataq tazonkunatapas. Hirammi tukuy chay obrakunata rey Salomonpa kamachisqanman hina lliwta tukururqa Tayta Diospa templonpaq. Paymi fundirqa iskaynin pilarkunata, pilarkunapa puntanpi pelota kaqlla iskay adornokunata, chay pelota kaqlla adorno tapaq iskaynin mallakunata. Chay iskaynin mallakunapaqpas rurachirqataqmi 400 granadakunata. Iskay siqi granadakunam karqa sapa mallapaq. Chay mallakunaqa karqa pilarkunapa puntanpi kaq pelota kaqlla adornokunata tapananpaqmi. Fundirqataqmi 10 carretakunatapas, carretakunapi churasqa 10 lavatoriokunatapas, estanquitapas, estanquipa tiyanan bueskunatapas, mankakunatapas, palakunatapas, chaynataq tazonkunatapas. Hirammi rey Salomonpaq tukuy chaykunata rurarqa llipipipiq broncemanta. Chaykunatam rurarqa Tayta Diospa templonpaq. Chaykunataqa reymi Jordan mayupa patanpi fundichirqa llinka mitu allpapa kasqanpi. Chay sitioqa kachkan Sucot llaqtamanta Zaretan llaqtaman rinapi. Salomonmi broncemanta llapa ima rurachisqanta manaña pesarqachu nana-nanaq hinaspa manaña pesay atina kasqanrayku. Salomonqa rurachirqataqmi Tayta Diospa templonpi kaq tukuy imakunatapas. Chaykunam karqa qorimanta altarwan qorimanta mesa, chay mesaqa karqa Diospa tantankuna churanapaqmi. Rurachirqataqmi qori purumanta candelerokunatapas. Chaykunatam churachirqa Chuya sutiyuq cuartopi. Pichqatam churachirqa alliq lawninman, wakin pichqatañataq ichuq lawninman. Rurachirqataqmi candelerokunapa waytankunatapas, mecheronkunatapas, qorimanta tinasankunatapas, qorimanta medianokunatapas, micha kaptanapaq tijerakunatapas, tazonkunatapas, wisllakunatapas, chaynataq incienso quntichina kaqkunatapas. Qorimantataqmi rurachirqa chuyay-chuyay sutiyuq cuartopa, chaynataq chuya sutiyuq cuartopa punkunkunatapas. Chaynatam rey Salomón Tayta Diospa templonpaq obrakuna rurasqanta tukurachirqa, hinaspam taytan Davidpa sapaqchasqan qori-qullqi llapa serviciokunata churarqa Tayta Diospa templonpi kaq tukuy ima waqaychana cuartokunaman. 8 kaq capítulo. Diospa baulninta temploman Salomón apachisqanmanta. Salomonmi Jerusalén llaqtapi huñurachirqa Israel casta autoridadkunata, ayllukunapa kamachiqninkunata, hinaspa Israel familiakunapi ancha riqsisqa runakunata. Paykunataqa huñurachirqa Davidpa llaqtan sutiyuq barriomanta Tayta Diospa contrato baulninta apamunankupaqmi. Chay barriopa huknin sutinmi karqa Sión. Rey Salomonmi Israel casta llapallan runakunawan huñunakurqa Etam sutiyuq killapi utaq watapa 7 kaq killanpi. Paykunaqa huñunakurqa hatun fiestata ruranankupaqmi. Israel castamanta llapallan ancianokuna hamuruptinmi sacerdotekuna baulta huqarispa aparqaku. Aparqakutaqmi Diosman asuykuna karpatapas. Karpapi Diosllapaqña sapaqchasqa llapallan serviciokunatapas. Chaykunataqa sacerdotekunawan Leví casta runakunam aparqaku. Rey Salomonmi Israel castamanta llapallan huñunasqa runakunawan asuykurqa baulpa ñawpaqninman. Hinaspam ovejakunatawan bueyeskunata Tayta Diospaq wañuchirqaku. Chaykunaqa karqa manaña yupay atinam. Sacerdotekunam Tayta Diospa contrato baulninta churaykurqaku maypim kanan templopa ukulawnin kaq chuyay-chuyay sutiyuq cuartoman. Chay churananku sitioqa karqa querubin sutiyuq angelkunapa rapranpa ukunpim. Querubinkunapa raprankuna baulpa hawanman kicharisqa kaptinmi, chay querubinkunaqa taparqa baultawan chay baul hombrunanku varillakunata. Baulta hombrunanku varillakunam allin larguyuq karqa, chaymi hawa law cuartomantaraq rikururqa. Chay cuartoqariki karqa chuya sutiyuq cuartom. Ichaqa templopa hawa lawninmantaqa manam rikurqakuchu. Chaynam kachkan kay libro qellqasqa kasqan punchawkama. Baulpa ukunpiqa karqa iskay labrasqa tabla rumikunallam. Chay tabla rumikunataqa Horeb orqo lawpi kachkaptinkuraqmi Moisés churarqa. Chay tabla rumikunapi qellqasqam Tayta Dios contratota rurarqa Israelpa mirayninkunawan Egipto nacionmanta lluqsimuchkaptinku. Sacerdotekuna santuariomanta lluqsimuptinkum Tayta Diospa templonta puyu huntarurqa. Chay puyu otaq Tayta Diospa kanchariynin temploman huntarusqanraykumá sacerdotekuna mana atirqakuchu santuariopi imam rurananku rurayta. Templota Salomón dedicasqanmanta. Salomonmi nirqa: Dios Taytalláy, qanmi nirqanki, tutayay puyu ukupim yachasaq nispa. Ichaqa rurachipurqaykim suma-sumaq templota chaypi wiñaypaq yachanaykipaq. Rey muyuriykuspanmi Israelkata llapa huñunasqa runakuna sayachkaptin paykunapaq Diospa bendicionninta mañakurqa. Alabasqayá kachun Israelpa yupaychasqan Tayta Diosqa. Taytay Davidman prometesqantam payqa atiyninwan cumplirun. Paymá kaynata nirqa: Israel runaykunata Egipto nacionmanta hurqomusqaymantapunim mana akllarqanichu Israel ayllukunapa mayqen llaqtantapas, chaypi sutiy reqsisqa kananpaq templota rurachinaypaq. Israel runaykunata gobiernananpaqqa Davidtam akllarqani, nispa. Taytay Davidmi tukuy sonqonwan munarqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diospaq huk templo rurayta. Ichaqa Tayta Diosmi taytay Davidta nirqa: Tukuy sonqoykiwan huk templo rurapuway munasqaykitaqa allinmi. Ichaqa manam qamchu chay templotaqa rurapuwanki. Qampa churikim chay templotaqa rurapuwanqa, nispa. Tayta Diosmi prometikusqanta cumplirqa. Ñoqam taytay Davidpa rantinpi Israel nacionpi gobiernachkani Tayta Diospa nisqanpi hina. Israelpa yupaychasqan Tayta Diospaqmi templota rurachini. Baulpaqpas sitiotam alistaruni. Chay baulpim kachkan Egipto nacionmanta hurqomuspa abuelonchikkunawan Tayta Diospa rurasqan contrato, nispa. Tayta Diospa altarninpa ñawpaqninpi rey Salomón sayaykuspanmi Israel casta llapallan huñunasqa runakunapa qayllanpi altoman makinkunata huqarispa nirqa: Israelpa yupaychasqan Tayta Dios, qamhina Diosqa manam kanchu hanaq pachapipas nitaq kay pachapipas. Qamqariki tukuy sunquwan kawsaq serviqnikikunata favorecispa contratuyki cumpliqmi kanki. Serviqniki taytay Davidman prometesqaykitam cumplirqanki. Kunan punchawkunapi pasasqanman hinamá rimasqaykitaqa imam rurasqaykiwan cumplirqanki. Chaynaqa Israelpa yupaychasqan Tayta Dios, kunanyá cumpliy serviqniki taytay Davidman prometesqaykita. Qanmi payta nirqanki: Ñuqapa ñawpaqniypiqa mana tukuytam qampa miraynikimanta Israel nacionpi gobiernaq qari kanqa, ichaqa churikikunaqa munasqayman hinayá kawsachun. Qampa kawsasqaykiman hinayá paykunapas kawsachunku, nispa. Israelpa yupaychasqan Tayta Dios, kunanyá serviqniki taytay Davidman nisqaykiqa cumplikuchun. Ichaqa taytay, cheqaptachu qamqa kay pachapi yachawaq? Cielokunapipas nitaq cielokunapa hanayninpipas manam qamqa kamawaqchu. Chaynaqa, imaynataq kay templo rurasqaypiqa yachawaq? Chaywanpas yupaychasqay Dios Taytallay, kay serviqnikipa mañakusqaytayá uyariykullaway. Ñawpaqnikipi qayakusqaytayá kunanpuni uyariykullaway. Tuta punchawyá qaway kay templota. Kay sitiomantam nirqanki: Sutiymi chaypi reqsisqa kanqa, nispa. Chaynaqa uyariykullawayá kay sitioman qawarispa kay serviqnikipa mañakusqayta. Kay serviqnikipas chaynataq Israel casta runaykikunapas kay sitio lawman qawarimuspa ruegakuptinkumá uyariykullawankiku. Hanaq pacha yachasqaykimanta uyariykamuspamá pampachaykullawankiku. Sichu pipas runamasinpa contranpi huchallikuruptin, chay runata kay templopi kaq altarnikipa ñawpaqninpi jurachiptinkuqa, qanmi hanaq pachamanta uyariykamunki, hinaspam serviqnikikunata juzganki. Mana allin ruraqtapas castigaspaykim pagapunki mana allin rurasqanman hina. Mana huchayuqtam ichaqa mana huchayuqta hina chaskispayki allin rurasqanman hina pagapunki. Sichu Israel casta runaykikuna enemigonkunawan vencerachikunqaku qampa contraykipi huchallikurusqankurayku, ichaqa qanman kasqallan kutirikamuspa qamta alabaspa, hinaspa mañakuspa kay templo lawman qawamuspa ruegakusuptikiqa, qanmi hanaq pachamanta uyariykamunki. Israel casta runaykikunapa huchantam pampachaykunki, hinaspam kutichimunki abueloykuman qusqayki allpaman. Sichu qampa contraykipi paykuna huchallikurusqankurayku mana para kanmanchu, ichaqa humillachisqaykirayku kay sitioman qawarimuspa sutikita alabaptinkuqa, hinaspa huchankumanta wanakuptinkuqa, qanmi hanaq pachamanta uyarimunki, hinaspam serviqniki Israel casta runaykikunapa huchankunata pampachaykunki. Munasqaykiman hina kawsanankupaq yachachispaykim parata kacharimunki runaykikunaman herencia qusqayki allpaman. Sichu nacionpi yarqaypas, peste unquypas karuptinqa, utaq kawsaykunapas chakiptinqa, utaq ismuptinqa, utaq hatunpas taksapas aqarway urukuna karuptinqa, utaq nacionniykutapas enemigo atacananpaq muyuruptinqa, utaq huk rikchaq unquykunapas karuptinqa, sunquykupi llakikuspa mayqin runapas utaq Israel casta llapallan runapas kay templo lawman makinkunata huqarimuspa mañakuptinqa, utaq ruegakuptinqa, hanaq pacha yachasqaykimantayá uyariykamuy. Paykunataqa pampachaykuspayá sapakamaman pagapuy kawsasqankuman hina, hinaspa sunqunku riqsisqaykiman hina. Qamllamiki llapa runakunapa sunquntaqa riqsinki. Chaynapim paykunaqa respetasunki abueloykuman qusqayki allpapi kawsananku punchawkama. Forastero runakunapas mana Israel casta runaykikuna kachkaspam qamrayku karu llaqtakunamantaraq hamunqaku. Uyarinqakum hatun sutikimanta, atiynikimanta, chaynataq hatun castigoykimantapas. Chaynaqa kay temploykiman qawarispa mañakamuptinkum, hanaq pacha yachasqaykimanta uyariykamunki. Chay forastero runapa mañakususqaykiman hinamá ruraykunki. Chayna kaptinqa, kay pachapi llapallan runakunapas sutikitam riqsinqaku. Paykunapas Israel casta runaykikuna hina respetasuspaykim, kay rurachisqay temploqa sutikiwan sutichasqa kasqanta yachanqaku. Sichu runaykikuna rinman guerraman enemigonpa contranpi qampa kachasqayki ñanninta, hinaspa qam Tayta Diosta mañakusunkiman akllasqayki kay llaqtaman qawarimuspanku, utaq qampaq rurachisqay temploman qawarimuspanku, hinaptinqa qanmi hanaq pachamanta uyarimunki mañakususqaykita, hinaspam vencechinki. Mana huchallikuq runaqa manam kanchu. Sichu qampa contraykipi huchallikurusqaykurayku piñakuruspa enemigonkunaman entregaykuwaq, chaynapi karumantaq utaq hichpamanpas preso apasqa kanankupaq, hinaptinñataq chay preso kasqanku allpapi qanman kutirimuspa ruegakamusunkiman kaynata: Huchallikurunikum, mana allintam qampa contraykipi ruraruniku, nispa. Sichu preso pusasqa kaspanku enemigonkupa allpanpi kachkaspa, tukuy sunqunkuwan hinaspa tukuy vidankuwan qanman kutirikamunmanku, abueloykuman qusqayki allpa lawman utaq akllasqayki llaqta lawman utaq kay qampaq rurachisqay templo lawman qawarimuspa mañakamusuptikiqa, qanmi uyariykamunki hanaq pacha yachasqaykimanta. Mañakamususqaykitamá favorninkupi ruraykunki. Contraykipi huchallikuruq runaykikunatamá pampachaykunki. Pampachaykuytaqyá mana kasususqaykikunatapas. Preso apaqnin runakunawanyá kuyapayariykachiy. Chaynataqa ruraykuy runaykikunaqa herenciayki hina kasqanraykuyá. Fierro fundina hornomanta hurquchkaq hinam paykunataqa Egipto nacionmanta hurqumurqanki. Kay serviqnikipapas chaynataq Israel casta runaykikunapapaspas mañakamusqaykutayá uyariykuwayku. Señor Diosllayku, abueloykuta Egipto nacionmanta hurqumuspa serviqniki Moiseswan nichisqaykiman hinam paykunataqa kay pachapi llapa nacionkunamanta herenciaykipaq akllakurqanki, nispa. Tayta Diospa altarninpa ñawpaqninpi cieloman brazonkunata huqarispa qunquranpa mañakusqantam Salomón tukururqa. Sayariruspanmi Israel casta llapallan runakunapaq Diospa bendicionninta hatun vozpi mañakurqa. Lliw prometesqanpi hina Israel casta runakunaman hawkayay quq Dios Taytayá alabasqa kachun. Payqariki mana faltaytam cumplirun serviqnin Moiseswan llapa ima allin kaqkuna prometichisqanta. Yupaychasqanchik Tayta Diosyá ñuqanchikwan kachun, imaynam ñawpaq abuelonchikkunawan kasqanpi hina. Amayá payqa wischuruwasunchu nitaq saqiruwasunchu. Sunqunchikpaq paypaqñayá kachun, chaynapi tukuy munasqanman hina kawsananchikpaq, chaynataq kamachisqankunata, decretonkunata, hinaspa reglamentonkunata kasukunanchikpaq. Chaykunatamá abuelonchikkunaman kamachirqa. Yupaychasqanchik Tayta Diosta mañakusqaykunayá paypa qayllanpi tutapunchaw kachun. Chaynapi kay serviqninpaqpas chaynataq Israel casta runakunapaqpas sapa punchaw necesitasqaykuman hina allinta arreglananpaq. Chayna kaptinqa kay pachapi llapallan runakunapas Tayta Diosqa sapallan Dios kasqantam yachanqaku. Chaynaqa kunan punchawpi hinayá tukuy sunquykichikqa kachun yupaychasqanchik Tayta Diospaq, chaynapi decretonkunata cumplispa kamachisqankunata kasukunaykichikpaq, nispa. Chaymantam reywan Israel casta llapallan runakuna animalkunata wañuchispa Tayta Diosta adorarqaku. Rey Salomonmi Tayta Diospaq wañuchirqa 22,000 bueyeskunata, hinaspa 120,000 ovejakunata. Chay animalkunaqa karqa Dioswan allinlla kasqankumanta ofrendam. Chaynatamá reywan Israelpa llapallan mirayninkuna Diospa templonta dedicarqaku. Reyqa hina chay punchawllapitaqmi Tayta Diospa templonpa ñawpaqninpi kaq patiotapas Diosllapaqña sapaqcharqa. Chaypim kañarqa lliw kañana ofrendakunata hinaspa kawsay ofrendakunata. Kañarqataqmi allinlla kasqankumanta ofrenda animalkunapa wirankunatapas. Chaynataqa rurarqa Tayta Diospa templonpa qayllanpi kaq broncemanta altar taksalla kasqanraykum. Lliw kañana ofrendakunapaqpas, kawsay ofrendakunapaqpas, chaynataq Dioswan allinlla kasqankumanta ofrenda animalkunapa wirankunapaqpas manamá hayparqachu. Chay tiempopim rey Salomón rurarqa hatun fiestata huñunasqa Israel llapallan runakunawan. Paykunam hamurqaku Hamat llaqtaman yaykunanku qasamantaraq chaynataq Egipto sutiyuq chaki wayqumantaraq. Hamurqakuqariki yupaychasqanku Tayta Diospa qayllanpi 7 punchaw fiestata hatun kusikuywan ruranankupaqmi. Chaymantapas 7 punchawtawanraqmi chay fiestataqa rurarqaku. Fiestaqa karqa 14 punchawmá. Fiesta tukuypa paqarinnintintam runakunata rey aviarurqa. Hinaptinmi runakunaqa reyta agradecikuspanku sunqunkupi kusisqallaña ripukurqaku sapakama wasinkuman. Paykunaqa kusikurqaku serviqnin Davidpaqpas chaynataq Israel casta runakunapaqpas Tayta Dios tukuy allinkuna rurasqanraykum. Isqun kaq capítulo. Salomonwan Dios contrato rurasqanmanta. Tayta Diospa templontapas, kikinpa palaciontapas, chaynataq kikinpa tukuy ima ruray munasqantapas rey Salomón qispirachiptinmi, payman Tayta Dios yapatawan rikuriykurqa Gabaón llaqtapi ñawpaqta rikurisqanpi hina. Tayta Diosmi nirqa: Uyariykuykim mañakuwasqaykita. Kay templo rurasqaykitam ñuqallapaqña sapaqcharuni, chaypi sutiyta wiñaypaq riqsichinaypaq. Sapa punchawmi nanachikuspay waqaychasaq. Sichu taytayki David hina ñuqapa qayllaypi kawsaspa, tukuy sunquykiwan mana pantaspa tukuy kamachisqayta ruraptikiqa, chaynataq reglamentuykunatapas hinaspa decretuykunatapas kasukuptikiqa, taytayki Davidman nisqaypi hinam Israel nacionpi gobiernoykita wiñaypaq takyachisaq. Paymanmi nirqani: Mana tukuytam qampa miraynikikunamanta Israel nacionpi gobiernaq qari kanqa, nispa. Ichaqa sichu qamkunapas utaq miraynikichikpas ñuqata qipanchakuruspa qusqay kamachikuykunata hinaspa decretuykunata mana kasukuspa huk dioskunataña qatispa adoraptikichikqa, ñuqam Israel nacionta qarqusaq qusqay allpamanta. Kay ñuqapaq sapaqchasqay templotapas chinkarachisaqmi, hinaptinmi Israel casta runakunataqa wakin runakunapas penqaspa burlakunqaku. Kay suma-sumaq templotapas purmasqataña qawaykuspankum haykam pasaqkuna admirasqallaña burlakuspa ninqaku: Imanasqamá Tayta Diosqa kay naciontawan kay templotaqa kaynata rurarun? Nispa. Hinaptinmi uyariqkunañataq ninqaku: Yupaychasqanku Tayta Diosta saqerusqankuraykum chaynaqa kachkanku. Paymi Egipto nacionmanta paykunapa abuelonkunata hurqumurqa, ichaqa chay runakunaqa huk dioskunataña qatispam adorarqaku. Chaymi paykunamanqa Tayta Dios tukuy kay mana allinkunata aparamun, nispa. Salomonpa wakin rurasqankunamanta. Rey Salomonmi Tayta Diospa templontawan kikinpa palacionta rurachirqa 20 watapi. Chaykunapaqmi Tiro llaqtapa reynin Hiram apachimurqa cedro qirukunata, cipres qirukunata, chaynataq Salomonpa munasqanman hina quritapas. Chaymi Hiramman rey Salomón quykurqa Galilea lawpi 20 llaqtakunata. Hinaptinmi Tiro llaqtapa reynin Hiram rirqa Salomonpa qusqan llaqtakuna qawamuq, ichaqa manam gustarqachu. Chaymi Salomonta nirqa: Wawqilláy, imamá kay quwasqayki llaqtakunaqa? Nispa. Chayraykum suticharqa Cabulwan. Chay allpaqa chayna sutichasqamá karqa kay libro qillqasqa kasqan punchawkama. Rey Hiramqariki Salomonmanmi apachirqaña 3960 kilo qurita. Rey Salomonmi Tayta Diospa templonta, kikinpa palacionta, palacio takyachiq pirqakunata, Jerusalén llaqtapa murallankunata, Hazor llaqtata, Meguido llaqtata, hinaspa Gezer llaqtata ruranankupaq runakunata debaldilla llamkachirqa. Ñawpaqtaraqmi Egipto nacionpa reynin Faraón hamuspa Gezer llaqtata vencerurqa. Chay llaqtapi yachaq Canaán casta runakunata wañurachispanmi chay Gezer llaqtataqa kañaykurqa. Chay llaqtataqa churinmanmi regalaykurqa Salomonwan casarakusqanrayku. Chayraykum chay Gezer llaqtataqa musuqmanta Salomón hatarichirqa. Hatarichirqataqmi urayninpi kaq Bet-horón llaqtatapas, Balat llaqtatapas, chaynataq chunniqpi kaq Talmud sutiyuq llaqtatapas. Chay llaqtakunaqa karqa rey Salomonpa allpanpim. Musuqmantataqmi hatarichirqa kawsay waqaychananku llaqtatapas, carretakunapa kanan llaqtakunatapas, chaynataq caballokunapa kanan llaqtakunatapas. Rurachirqataqmi Jerusalén llaqtapi, Líbano urqukunapi, hinaspa enteron gobiernasqan allpapi llapa ima ruray munasqantapas. Puchuqraq Amor casta runakunaqa, Het casta runakunaqa, Periz casta runakunaqa, Hiv casta runakunaqa, chaynataq Jebus casta runakunaqa manam Israelpa mirayninkunachu karqa. Paykunapa mirayninkunatamá utaq Israelpa mirayninkunapa mana chinkachiy atisqankutamá debaldella Salomón llamkachirqa kay libro qillqasqa kasqan tiempokama. Ichaqa Israelpa mirayninkunamantaqa manam pitapas debaldellaqa llamkachirqachu, paykunaqa karqaku soldadokunam, reypa yanapaqninkunam, capitankunam, carretakunapi kaq soldadokunapa jefenkunam, hinaspa sillakuqkunapa jefenkunam. Rey Salomonpa rurachisqankunapi llamkaqkunata kamachiqkunam karqa 550 capatazkuna. Davidpa llaqtan sutiyuq barriomanta Salomonpa rurachisqan palacionman Faraonpa warmi churin riruptinmi, Salomón rurachirqa palacio takyachiq perqakunata. Salomonmi watapi kimsa kutita Tayta Diosman ofreceq lliw kañana ofrendakunata. Ofreceqtaqmi Dioswan allinlla kasqankumanta ofrendakunatapas. Chaykunataqa ofrecerqa rurachisqan altarpim. Kañarqataqmi inciensutapas. Chaynatamá templotaqa qispirachirqa. Rey Salomonqa rurachirqataqmi buquekunatapas Puka lamar quchapa patanpi kaq Ezión-geber sutiyuq llaqtapi. Chay llaqtaqa kachkan Edom sutiyuq allpa Elat llaqtapa hichpanpim. Rey Hirammi buquekunapi llamkaqkunata kacharqa Salomonpa runankunatawan kuskata. Hirampa runankunaqa karqa lamar quchapi buque allin manejaqkunam. Paykunamá rirqaku Ofir allpaman hinaspam rey Salomonpaq apamurqaku yaqa 14,000 kilo qorita. 10 kaq capítulo. Rey Salomonman Saba nacionpa reinan watukusqanmanta. Tayta Diosrayku Salomón ancha riqsisqa kasqanmanta, Sabá nacionpa reinan uyariruspanmi hamurqa ancha sasacha tapukuykunawan pruebananpaq. Jerusalén llaqtamanmá hamurqa achka-achka serviqninkunawan kuska. Camellokunapim apamurqa miski asnaqkunata, achka-achka qorita, hinaspa alhaja rumikunata. Salomonpa kasqanman chayaramuspanmi sunqunpi llapa ima piensasqanta nirqa. Chaymi Salomonñataq niykarirqa lliw tapukuyninta. Ima tapukuyninpas manam puchurqachu mana contestasqaqa. Sabá nacionpa reinanmi qawaykurqa Salomonqa alli-allin yachayniyuq kasqanta. Qawaykurqataqmi templo rurachisqantapas. Mesanpi tukuy rikchaq mikuykunatapas, palacionpi yanapaqninkunapa imaynam kawsasqankutapas, sirvientenkunapa imaynam servisqantapas, hinaspa imaynam pachakusqankutapas. Qawaykurqataqmi reyman copa serviqkunatapas, chaynataq Tayta Diospa templonpi animalkunata wañuchispa kañasqankutapas. Chaykunawan admirakuspanmi reyta nirqa: Cheqapmi kasqa rurasqaykimanta hinaspa alli-allin yachayniyuq kasqaykimanta niwasqankuqa. Niwasqankutaqa manam creerqanichu ñawiykunawan kunan rikuykunaykama. Manamiki partillantapas willawarqakuchu. Yachaynikiwan tukuy imaykiqa uyarisqaymantapas aswanraqmi kasqa. Mayna kusisqam kachkan warmikikunaqa chaynataq ñawpaqnikipi tukuy tiempo yachayniki uyariq serviqnikikunaqa. Kuyasuspayki Israel nacionpi gobiernachisuqniki yupaychasqayki Tayta Diosyá alabasqa kachun. Tayta Diosqa Israel nacionta wiña-wiñaypaq kuyasqanraykum rey kanaykipaq churasurqanki, chaynapi derechonpi allinta arreglanaykipaq, nispa. Sabá nacionpa reinanmá rey Salomonman qorqa 3960 kilo qorita, miski asnaq achka-achka especeriakunata, chaynataq alhaja rumikunatapas. Sabá nacion reinapa nana-nanaq miski asnaqkuna apamusqanta hinaqa manam haykapipas Salomonmanqa apamurqakuchu. Ofir lawmanta qori apamuq rey Hirampa buquenkunam apamurqataq sándalo sutiyuq achka-achka qirukunatawan alhaja rumikunata. Chay sándalo sutiyuq qirukunamantam rey Salomón rurachirqa Tayta Diospa templonpi kaq gradaspi hapipakuna kaqkunata, chaynataq kikinpa palacionpi kaq gradaspi hapipakuna kaqkunatapas. Tocaqkunapaqpas rurachirqataqmi hatun arpakunatawan taksa arpakunata. Chay sándalo sutiyuq qirukunataqa manam ñawpaqtaqa apamurqakuchu. Manataqmi kay libro qillqasqa kasqan punchawkamapas chayna achka-achkataqa rikurqakuchu. Rey Salomonmi qusqan regalokunamantapas astawanraq Sabá nacion reinaman quykurqa tukuy mañakusqankunata, hinaptinmi reinaqa serviqninkunapiwan nacionninman kutikurqa. Salomonpa kapuqninmantawan riqsisqa kasqanmanta. Salomonmi sapa wata chaskiq 22 tonelada qurita. Impuestotapas chaskirqam rantikuq runakunamantawan negociantekunamanta. Arabia law reykunamantawan Israel nacionpi llapa prefectokunamantañataqmi chaskirqa contribucionta. Rey Salomonqa qurimantam rurachirqataq 200 hatun harkachikuna armakunata. Sapakamatam rurachirqa 6 kilo masnin martillasqa qurimanta. Hina qurimanta martillasqatataqmi rurachirqa 300 taksa harkachikuna armakunatapas. Sapakamatam rurachirqa 1 kilo partin masnin qurimanta, hinaspam Líbano monte sutiyuq palacionpi churachirqa. Elefantepa waqunmantapas rurachirqataqmi hatun tiyananta, hinaspam quri puriwan qaracharqa. Reypa tiyananmanmi seqarqa 6 gradaskuna. Chay tiyanapa wasanñataqmi karqa ruyru. Kaylaw waklawninpiñataqmi karqa brazonpa samanankuna. Chaykunapa sapa waqtanpim karqa sayachkaq leonkuna. Chay 6 gradaskunapa kaylaw waklawninpipas karqataqmi 12 leonkuna. Huk leonmi karqa sapa gradaspa waqtanpi. Chayna tiyanataqa manam mayqannin reypas rurachirqachu. Rey Salomonpa tumanan vasokunapas karqa qurimantam. Líbano monte sutiyuq palaciopi serviciokunapas quri purumantam karqa. Qullqimantaqa manam imapas karqachu. Salomonpa tiemponpiqa manam qullqitaqa qhawariqkupaschu. Rey Salomonpa hinaspa rey Hirampa lamar quchapi negocio ruranan buquikunam sapa 3 watamanta apamuqku qurita, qullqita, elefantepa waqunta, munukunata hinaspa pavo realkunata. Chaynapimá rey Salomonqa masyarurqa tukuy hinastinpi kaqkunata apu kayninpi chaynataq yachayninpipas. Llapallan runakunam munarqaku rey Salomón rikuykuyta hinaspa Diospa yachay qusqan uyariykuyta. Llapallankum regalanankupaq sapa wata apamuqku quri qullqi serviciokunata, sumaq pachakunata, armakunata, miski asnaqkunata, caballokunata hinaspa mulakunata. Rey Salomonpa rantisqankunamanta. Rey Salomonmi huñurachirqa carretakunatawan caballopi sillakuqkunata. Kapurqam 1400 carretakuna hinaspa 12,000 sillakuqkuna. Paykunatam carretakunapa kasqan llaqtakunaman churachirqa. Churachirqataqmi Jerusalén llaqtapi reywan kanankupaqpas. Reymi Jerusalén llaqtapi qullqita huñurachirqa rumita hinaña. Cedro sachakunañataqmi karurqa waqtakunapi wiñaq purun higo sachakuna hinaña. Misraín lawmantawan Cilicia lawmantam apamuqku Salomonpaq caballokunata. Reypaq rantimuqkunamá chay lawkunamanta rantimuqku. Misraín lawmantam sapa carretata rantimuqku yaqa 7 kilo qullqiwan, caballutañataq yaqa 2 kilo qullqiwan. Paykunañataqmi rantikuqku Het casta runakunapa reyninkunaman hinaspa Aram nacionniyuq reykunaman. 11 kaq capítulo. Salomonpa warminkunamanta. Rey Salomonmi Faraonpa churinta kuyachkaspapas kuyarurqa huklaw nacionniyuq warmikunata. Kuyarurqamá Moab nacionniyuq warmikunata, Amón nacionniyuq warmikunata, Edom nacionniyuq warmikunata, Sidon llaqtayuq warmikunata, hinaspa Het casta warmikunata. Chay nacionniyuq runakunamantam Israelpa mirayninkunata Tayta Dios nirqa: Amam paykunawanqa casarakunkichikchu, nitaqmi paykunapas qamkunawanqa casarakunqachu. Yanqañataqmi taytachanku qatiqtaña rurarusunkichikman, nispa. Salomonmi ichaqa chay warmikunaman hukllawakururqa. Reykunapa churinkunam Salomonpa warminkuna karqa 700. Kapurqataqmi 300 compañerankunapas. Chay warmikunam Salomonta huchallirachirqa. Machuyaruptinmi chay warmikunaqa taytacha mamachakunataña Salomonta adorachirqaku, chaynapim payqa yupaychasqan Tayta Diospaqqa hawa sunqullaña karqa. Manañam taytan David hinachu adorarqa tukuy sunqunwan. Rey Salomonqa Sidón llaqtayuq runakunapa Astarte sutiyuq mamachantañam yupaycharqa. Yupaycharqataqmi Amón casta runakunapa Milcom sutiyuq millakuypaq taytachankutapas. Chaynapimá Salomonqa Tayta Diospa qayllanpi mana allinta rurarqa. Manam taytan David hinachu mana pantaspa Tayta Diosta qatirqa. Salomonmi Jerusalén llaqtapa chimpan moqopi huk capillata rurachirqa. Chaytaqa rurachirqa Moab casta runakunapa yupaychasqan Quemos sutiyuq millakuypaq taytachapaqmi. Rurachirqataqmi Amonpa mirayninkunapa yupaychasqan Moloc sutiyuq millakuypaq taytachapa capillantapas. Rurachirqataqmi huklaw nacionniyuq llapallan warmikunapaqpas. Chaymi paykunaqa mamacha taytachakunaman inciensuta kañaqku, kañapuqkutaqmi animalkunatapas. Chaymi Salomonpaq Israelpa yupaychasqan Tayta Dios piñakururqa. Payqa piñakururqa iskay kutita rikurichkaptinpas Salomonpa sunqun rakikurusqanraykum. Tayta Diosmi kamachirqa sapaq dioskunataqa mana qatinanpaq. Ichaqa manam Tayta Diospa kamachisqanta kasukurqachu. Chayraykum Salomonta Tayta Dios nirqa: Chaynata kawsaspa kamachisqay contratuwan decretuykunata mana kasukusqaykiraykum, gobiernasqayki nacionta partispa serviqnikiman qusaq. Ichaqa taytayki Davidraykum kawsanaykikamaqa mana chaynatachu rurasaq. Ñuqaqa churikipa makinmantañam qechusaq. Manam llapallan naciontachu ñuqaqa qechusaq. Aswanqa serviqniy Davidraykum hinaspa ñuqapaq akllakusqay Jerusalén llaqtaraykum puchuchisaq huk aylluta churikiman, nispa. Salomonpa enemigonkunamanta. Tayta Diosmi Salomonpa contranpi hatarirachirqa Edom nacionniyuq Hadad sutiyuq runata. Payqa karqa chay nacionniyuq reypa mirayninmi. Edom nacionwan David peleaptinraqmi llapallan tropankuna kamachiq Joab rirqa wañuqkunata pampamunanpaq. Hinaspam Edom nacionniyuq llapallan qarikunata wañurachirqa. Joabmá Israel casta llapallan tropakunapiwan suqta killapuni yacharqaku Edom nacionpi llapa qarikunata wañuchiy tukunankukama. Hadadmi ichaqa warmallaraq kachkaspan taytan serviq Edom casta runakunawan lluptirurqa Egipto nacionman. Madian lawmanta lluqsiruspankum chayarurqaku Paran lawman. Chay sitiomanta runakunata pusariruspankum chayarurqaku Egipto nacion rey Faraonpa kasqanman. Hinaptinmi rey Faraón quykurqa wasita, mikuyta chaynataq chakratapas. Faraón anchallataña favorecispanmi chay Hadad sutiyuq runata casararachirqa warmin Tafenespa ñañanwan. Tafenespa ñañanmi wachakururqa Hadadpa churinta. Chay wawatam suticharqaku Genobat nispa. Reina Tafenesmi chay wawata uywarqa Faraonpa palacionpi wawankunatawan kuskata. Hadadmi Egipto nacionpi kachkaspa yacharurqa Davidpa wañukusqanmanta. Yacharurqataqmi llapallan tropakuna kamachiq Joabpa wañukusqantapas, chaymi Faraonta nirqa: Dejaykuwayá llaqtayman kutinaypaq, nispa. Faraonmi nirqa: Kaypiqa imataq pisisunki llaqtaykiman kutiy munanaykipaq? Nispa. Chaymi Hadadñataq nirqa: Manam imapas pisiwanchu, ichaqa dejaykuwayá kutinaypaq, nispa. Diosqa Salomonpa contranpitaqmi hatarirachirqa Eliabpa churin Rezontapas. Paymi Soba nacionpa reynin Hadad Geser servisqanmanta lluptirurqa. Chay Rezón sutiyuq runam runakunata huñuruspa salteaqkunapa jefen rikurirurqa. Soba nacionpi kaqkunata David wañurachiptinmi, paykunaqa Soba nacionmanta ripukurqaku Damasco llaqtaman, hinaspam chaypi munaychakurqaku. Chaymi Rezonqa Salomón wañukunankama Israel nacionpa contranpi karqa. Israel nacionpa contranpi kaq Hadadpa mana allin rurasqankunamanmi Rezonpas yaparqaraq mana allin rurasqankunata. Israel nacionta chiqnispanmi Rezonqa Aram nacionta gobiernarqa. Salomonpa serviqnin Jeroboampas reypa contranpim huqarikururqa. Jeroboamqa karqa Zereda llaqtayuq Efraín casta Nabatpa churinmi. Mamanpa sutinñataqmi karqa Zerúa. Payqa karqa viudañam. Rey Salomonpa contranpi Jeroboam huqarikurunanpaq kawsam karqa kay. Salomonmi palacion takyachiq perqata churachispa taytan Davidpa llaqtanpa murallanpi raqrakunata allichachirqa. Jeroboamqa karqa kallpasapa valeroso runam. Allin ruraq kasqanta Salomón qawaykuspanmi Joseypa kastan llamkaqkunapa kamachiqninpaq churarurqa. Jeroboammi Jerusalén llaqtamanta huk punchaw lluqsiruspa ñanpi tuparurqa Silo llaqtayuq Diosmanta willakuq Ahiaswan. Payqa richkarqa musuq capayuqmi. Iskayllanku campopi kachkaptinkum Ahiasqa churakusqan musuq capanta 12 pedazoman llikiparurqa, hinaspam Jeroboamta nirqa: Hapiy 10 pedazokunata. Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmi nin kaynata: Ñuqam kunan Salomonmanta gobiernonta qechusaq, hinaspaymi 10 ayllukunata qanman qusqayki. Salomonpaqñataqmi puchunqa huk ayllullaña serviqniy Davidrayku, chaynataq Israel ayllukunamanta Jerusalén llaqtatapas akllakusqayrayku. Salomonqa paywan kaqkunapiwanmi ñuqata qipanchakuruwaspa adorarqaku Sidón llaqtayuq runakunapa yupaychasqan Astarte sutiyuq mamachakunataña. Adorarqataqmi Moab casta runakunapa yupaychasqan Quemos sutiyuq taytachatapas, chaynataq Amonpa mirayninkunapa yupaychasqan Milcom sutiyuq taytachatapas. Paykunaqa manam taytan David hinachu rurarqaku. Davidqa munasqayman hinan kawsaspanmi decretuykunatapas chaynataq reglamentuykunatapas cumplirqa. Ichaqa Salomonmantaqa manam enteron nacionnintachu qichurusaq. Wañunankamam payqa gobiernanqa akllakusqay serviqniy Davidrayku. Davidmi waqaycharqa kamachikuyniykunata chaynataq decretuykunatapas. Ichaqa Salomonpa churinmantam gobiernonta qichurusaq, hinaspaymi qanmanña chunkantin ayllukunata quykusqayki. Salomonpa churinmanqa qusaq huk ayllullatañam. Munanim serviqniy Davidpa achkay hina kayninqa hinalla Jerusalén llaqtapi kananta. Chay llaqtatam akllakurqani chaypi sutiy riqsisqa kananpaq. Qamtañam churasqayki munasqaykiman hina gobiernanaykipaq. Israel nacionpiyá rey kanki. Tukuy kamachisqaykunata kasukuspa, munasqayman hina kawsaspa allinta ruraptikiqa, chaynataq decretuykunatapas hinaspa kamachisqaykunatapas kasukuspa, serviqniy David hina ruraptikiqa, ñuqam qamta yanapasqayki. Davidpaq hinataqmi takyachisaq miraynikipa gobiernontapas. Israel naciontapas makikimanmi churasaq gobiernanaykipaq. Chaynaqa Davidpa mirayninkunatam pinqayman churasaq, ichaqa manam wiñaypaqchu, nispa. Chayraykum Salomonqa Jeroboam wañuchiyta munarqa. Ichaqa Jeroboammi lluptirurqa rey Sisacpa kasqan Egipto nacionman. Egipto nacionpimá karqa Salomonpa wañukunankama. Rey Salomonpa wañukusqanmanta. Salomonpa wakin rurasqankunamantawan yachayninmantaqa Salomonpa vidanmanta willakuq librupim qillqasqa kachkan. Rey Salomonmi Jerusalén llaqtapi yachaspa lliw Israel nacionpi gobiernarqa 40 wata. Abuelonkuna hina Salomón wañuruptinmi pamparurqaku taytan Davidpa llaqtan sutiyuq barriopi. Paypa rantinpiñataqmi gobiernarqa churin Roboam.